Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien comme moi aujourd'hui. Donc, la méditation d'aujourd'hui s'intitule Comme un feu de camp. Donc aujourd'hui, on va faire un feu. Mais attention, il n'est pas question qu'on aille à appeler les pompiers. On ne met pas le feu à la maison. Bonjour les amis zen, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, la méditation s'intitule Comme un feu de camp. Oui, Francis, hier soir, il y avait froid. Puis il avait en tête que ça serait donc le fun de faire un feu de camp avec tous les amis zen. Mais aujourd'hui, on va en créer un imaginaire tous ensemble. Donc, il n'est pas question qu'on mette le feu à la maison, bien sûr. Donc, je vous invite à vous installer confortablement, à mettre vos épaules droites. On va inspirer par le nez, puis on va expirer par la bouche. Mais premièrement, on va construire un feu ensemble. La première étape, c'est qu'on va chiffonner du papier pour après mettre du bois, puis l'allumer, et puis pouvoir relaxer tous ensemble autour du feu. Donc là, on va s'imaginer qu'on a un tas de papier ici, à votre droite ou à votre gauche. C'est comme que vous voulez. On prend une feuille et puis on inspire, on prend une feuille. On expire, on fait une boule de papier. On le met en avant de nous. On inspire, on prend une feuille de papier. On expire, on fait des beaux chiffons de papier. Bon, encore deux autres boules. On inspire par le nez. On chiffonne le papier, on expire. C'est beau, ça va faire un beau grand feu, ça. On prend une autre feuille. On inspire par le nez, on expire, on chiffonne. Bravo. Fait qu'on peut inspirer par le nez, aller prendre une petite bûche. On expire, on dépose la bûche. Encore deux autres bûches. On inspire. On amène la bûche. On expire. Essayez peut-être de faire une espèce de triangle, de pyramide avec les bûches là, pour qu'on puisse avoir un beau feu qui est bien chaud et qui est bien grand. On inspire par le nez. On va prendre encore deux autres bûches. Bravo. On expire. Encore une fois, on inspire. On expire. Bon, on a chiffonné du papier, on a mis des bûches, là on est prêt bientôt à partir le feu. OK? Donc là, qu'est-ce que je vais vous demander? Partez pas le feu pour de vrai chez vous à la maison, là, hein? Il n'est pas question qu'on appelle les pompiers aujourd'hui.
Imaginez-vous que peut-être votre papa ou votre maman ou votre grand-grand frère part le feu. OK? On va laisser aller notre imagination aujourd'hui. La méditation, c'est souvent un monde imaginaire où est-ce qu'on peut avoir plein de plaisir et plein de fun. Donc là, imaginez-vous que on part le feu. Les flammes, ils grossissent pas bien vite. Donc là, je vais avoir besoin de votre aide pour souffler dans le feu, OK? On va inspirer par le nez, on va expirer par la bouche pour souffler dans le feu pour que le feu puisse grandir. OK? Êtes-vous prêts? On inspire par le nez. On souffle par la bouche. On inspire par le nez. On souffle par la bouche. Peut-être que vous sentez un petit peu la chaleur dans votre visage, c'est normal. On inspire par le nez. On expire pour faire grandir le feu. Bravo! Donc le feu maintenant, il a grandi. On est tous bien. Peut-être que vous pouvez prendre une couverte comme moi. Hein, c'est le fun d'avoir une couverte autour du feu. On est tous bien chauds. Donc là, qu'est-ce qu'on va faire? C'est maintenant le temps de relaxer tous les amis ensemble autour du feu. Donc on va respirer par le nez et puis on va expirer également par le nez. On va s'imaginer que le feu, les flammes, les belles flammes orangées du feu, mais ça vient réchauffer notre cœur, puis ça vient nous donner plein d'amour, puis qu'on se sent bien autour d'un feu. Hein? Donc, vous pouvez fermer vos yeux, imaginez le beau grand feu. Peut-être que vous pouvez vous faire des guimauves aussi, je ne sais pas. Hein? C'est comme vous voulez, ou peut-être faire griller des saucisses. C'est libre à vous. Donc, on inspire par le nez. On expire par le nez. On inspire doucement par le nez. On expire par le nez. On sent toute la chaleur du feu venir nous réchauffer. On inspire par le nez. On expire par le nez. Peut-être que ça sent un petit peu la boucane aussi. C'est normal, hein? On inspire par le nez. On expire par le nez. Puis on va inspirer par le nez pour la dernière fois. Puis on va sentir toute la belle chaleur orangée qui vient autour de nous nous réchauffer. OK? On inspire par le nez. On expire par le nez. J'espère que vous vous sentez mieux, comme moi. Ça m'a mis un beau sourire au visage. Vous pouvez faire cette méditation-là quand vous voulez, quand vous avez besoin d'un peu de chaleur, peut-être quand vous avez froid, quand vous avez besoin d'avoir un beau grand sourire, peut-être parce que vous êtes un petit peu triste, il fait froid dans votre cœur, mais utilisez la méditation comme un feu de camp pour venir réchauffer et mettre de la joie dans votre cœur. J'espère que vous avez bien aimé. Vous pouvez me partager, écrire des commentaires. Est-ce que vous avez fait griller des guimauves, des saucisses ou est-ce que votre feu a créé beaucoup de boucan? En tout cas, j'espère que vous n'avez pas mis le feu à la maison, les amis. Donc, je vous dis à la prochaine. Au revoir.